Bacatá Estéreo te pertenece. Bacatá Estéreo. Me gusta más. Bacatá Estéreo. Me gusta más. Y vamos con un informe desde la ciudad de Bogotá en compañía de la Alianza de Noticias RPTV. Panorama Nacional. Noticias RPTV. Dirige Daniel Muñoz. Es un gusto acompañarlos en un nuevo panorama nacional de la Agencia de Noticias RPTV. Inicio contándoles que la Contraloría General de la República denunció una baja indemnización a las víctimas del conflicto armado en Colombia, que se necesitan más de 302 billones para poderles cumplir. Edgar Ramírez nos amplía la información. La ley de víctimas, restitución de tierras y decretos leyes étnicos se está rajando en Colombia y se raja según el último informe entregado por la Contraloría General de la República, la Procuraduría General de la Nación, la Defensoría del Pueblo y otras entidades. A la fecha, los 146 billones de pesos destinados para atender a los más de 9 millones de víctimas del conflicto armado en el país son insuficientes. Así lo reveló la Vicecontralora General de la República, Lina María Aldana. La Contraloría General de la República estimó que se requerirán recursos por más de 301 billones de pesos para cumplirle a todas las víctimas a 2031. Víctimas que han sido afectadas por la demora del Estado, ya que este solo ha indemnizado el 12% de las 9.000 víctimas en todo Colombia. Entre 2018 y 2022 se ha indemnizado colectivamente al 9% de los sujetos de reparación afrocolombianos y al 12% de los sujetos de reparación indígenas por un valor de 19.000 millones de pesos, lo cual evidencia el regazo del Estado en el cumplimiento de esta obligación y la baja dinámica de los pagos. Además, el organismo de control hizo un fuerte llamado al gobierno nacional, ya que las víctimas del desplazamiento forzado no tienen garantizado el derecho para acceder a una vivienda digna. Entre 2012 y 2021 se asignaron 109.464 para vivienda urbana y 35.265 para vivienda rural, de los cuales se presenta un rezago de viviendas por entregar del 13% en el área urbana y del 61% en el área rural. Frente a la generación de ingresos para las víctimas, la Contraloría General ve necesario implementar una política de empleabilidad, ya que hay más de 4 millones de personas en situación de pobreza. Era el panorama nacional de Noticias RPTV. No olvide que usted puede visitarnos en www.noticiasrptv.com, suscribirse a nuestro canal de YouTube, nos puede seguir a través de todas nuestras redes sociales. Que tengan un feliz día. Hasta pronto.